Sraith Pictiúr 19. Agallamh do Nuacht TG4. An Chéadaoin a bhí ann. Chuaigh Liam, Seán agus Máire ag siopadóireacht san ionad siopadóireachta áitiúil. Chaith siad roinnt ama sna siopaí éadaí ar maidin. D'ith siad lón sa bhialann bia den scoth. Ar a dó a chlog thóg siad sos beag ón siopadóireacht. Shuigh siad síos ar feadh tamaill. Tháinig criú teilifíse ó TG4 chun cainte leo. Theastaigh uathu agallamh a chur orthu. D'iarr an t-agallóir orthu an raibh Gaeilge acu. Dúirt siad go raibh. Dúirt an t-agallóir go raibh cúpla ceist aige. Bhí na déagóirí sásta na ceisteanna a fhreagairt. Bhí an criú teilifíse ag déanamh agallaimh do TG4. Tuairisc don nuacht a bhí ann. Saol daoine óga an lae inniu an t-ábhar cainte a bhí ann. Bhí tuairimí na ndéagóirí á lorg ag an agallóir. Bhí micreafón ina lámh aige. D'iarr sé orthu an raibh siad sona nó míshona ina saol. Bhí go leor tuairimí ag na déagóirí. Dúirt siad go raibh a lán brú ar dhaoine óga. Luaigh Liam brú scoile agus scrúduithe. Cheap sé go raibh sé deacair ar dhaoine óga postanna a fháil. Dúirt Máire go raibh fadhbanna ag roinnt daoine óga lena dtuismitheoirí. Ansin luaigh Seán buntáistí na hóige, am saor, bia maith agus an saol sóisialta. Bhí an criú teilifíse an-sásta le tuairimí Sheáin, Mháire agus Liam. Ag deireadh an agallaimh, d'iarr Seán ar an agallóir cén t-am a bheadh sé ar an teilifís. Dúirt sé go mbeadh an t-agallamh ar nuacht na hoíche sin. Bheadh sé ar siúl ar TG4 ar a 7 a chlog. Ansin thug siad T-léinte agus caipíní le lógó TG4 dóibh. Bhí áthas an domhain orthu. D'fhill na déagóirí abhaile. D'inis siad an scéal dá dtuismitheoirí. Ansin, shuigh siad ar an tolg sa seomra suite ag féachaint ar an nuacht. Cheap Mam go raibh an t-agallamh an-mhaith agus an-spéisiúil. Níor aontaigh Daid go raibh na déagóirí faoi bhrú. Dúirt na tuismitheoirí go raibh siad an-bhródúil as na déagóirí.